Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Online Rohingya Private Medical Hospitalor torfóttun añí Dhaktor Abdul Korim aijja házir óiyi fanor faida loiyóre. Zedún bái ende bóin ende añárar bídiyoré cíyar gorór, beggúnoré solot mari añí. Becar hom añárar bái bóin ende gaza fan hái. Kintu fan háile ki faida de hotágan nobuzí, ene hái de sóla sabafún sabai. Aijja lóti faida yó buzíyum, fanot mazé ki asé de hotáganor añára buzí loiyum. Fanot mazé asé de ek nombor alkaline in nature, dui nombor eugenol, in dhaktori báca, in onorá nobuzíba. Faida ki óibo de yián sai. Ek nombor mazé hácani thándilla faida. Keén gorí háa foribó? Fanor ros, yá sibi faro, séñsi faro, dui samic fanor ros, ek samic modú di háile gola sáf ói zaibói, hácani thándi hótom ói zaibói. Dui nomboror, feçor uoror híssar mazé zeto dhoilla biyaram asé, íinoré thík goríbo. Tin nombor, dator biyaram óito nodibó. Fan háde maincóttu dator biyaram notáke. Fañs nombor, bekteriya infekconolla bicí faida. Só nombor, mukór borotolla bicí faida. Háñt nombor, hána hózom noóile galottú bac uçé de íinolla faida. Fan háde maincóttu galottú bac nouçé. Añctho nombor, galor moza gilé goi fanor ros háile moza aibó. Fanor ros hone fanoré séñsi faro, dufi faro, zeéne faro ene fanor ros hon. No nombor, ham goitté alcí lagilé fane faida goré. Alcí mani gaa zimon ar háimmon, hé thaimot mazé fan háddoi tákile faida goré. 10 nombor, fúra uçíle fan háile faida. Fúrar mazé fúra uiththó node, 20-30 homai félaibo. 11 nombor, gá óile, haçile, híinoré fúaibólla faida goré. Gá óiye yátoba haiththó, híinoré fanoré sibiyoré ros gali façat mazé, haçat mazé doóddoi tákile, gáat mazé doóddoi tákile fúai zaibói, 20 homai félaibo. 12 nombor, galor, golar kensar óile faida, kensar óile homai félaibo. 13 nombor, dhaibitis biyaram óile maincóttun seks homi zagói. Fan hádde óile seks nohomibó. Só hoçé hoçé faida. Fan háibar dui torika asé. Uggúa óilde hána háibar age hon, ar uggúa óilde hána háibar baade hon. Hána háibar age háibo de íba thík adá gonthá age há foribó, fan háiyore fan íba hózom ói zagói, yáni ki feçot mazé añti lou loi beggún mili zailégói, yar baade hána háile faida. Ar uggúa asé de hána hái montor hon. Fan hodún hái faribá hoilé dinor mazé 4 kili otóba 5 kili eddur hon. Ibá óilde niyom mozin. Yáttun aró bec hádde óile fane nuksan gorít fare. Fanot mazé ki ki di hái faijjum sai? Hot, sódi, zira, long, elasi, fúana súari. Keñsa súarittún aró fúana súari faida. Modú, tin fúça modú don. Háda háile háda hom gorí don. Iín fanot di háiba de sis. Yárbaade fanor foóila cúrut mazé duibar fanor sir félai diya foribó. Tin barot mazé hái faribá de. Saiyó fanor sir félaito hoibóle ziyáñt yát félaibá saiyó. Ziyáñt yát félaile beizzoti óibo. Fan sir félaile ziyáñt dahá no za, ansait zagat mazé félaibá. Ela fan hái no faribó de hon tará hoilé, gar ze honó híssattún lou neeledde óile fan hái no faribó. Feçot alsar gá óiye de óile fan hái no faribó. Hámelor thaimot fan hái no faribó. Ar maiyafuaindóttun fuaindé dud háde thaimot mazé fan hái no faribó, háile nuksan goríbo. Endilla bídiyo ókkol faibálla soódde óile onorá bídiyoré cíyar goró. Ze bái ende bídiyoré cíyar gorór, añí beggúnoré solot mari. Allah beggúnoré jaza háir douk, beggúnoré faida buzí buzí háibálla toufik nosib gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.